Nii, tervitus, võime vist alustada, oleme jõudnud oma sümpoosioniga kõige viimase osa juurde, milleks on siis ümarlaud. See on eesti keeles, meil on siin ka mõned külalised, neile tõlgitakse. Ümarlaua ümber on kogunenud päris palju inimesi. Püüame läbi võtta kõige olulisemad teemad, millest me oleme rääkinud oma siseringis ja nüüd on hea võimalus rääkida sellest ka laiemalt. See on siis sisearhitekti identiteedist, tema tegevusmaa piiridest ja ka ehitatavast keskkonnast laiemalt. Moderaator on Eero Jürgenson, mina aitan teda natuke ja alustame siis tutvustamise ringist ja saame selle kõigega ühele poole umbes 1,5 tunni jooksul. Tere, minu nimi on Terje Kivist ja mina olen õppinud sisearhitektiks. Minu nimi on Martin Samm ja mina siin ilmselt praegu siis esindan nagu Läti arhitektuuri, sisearhitektuuri. Taivo Kans, sisearhitekt, lõpetanud Kunstiinstituudi aastal 66, nii et hulk aega tagasi. Mina olen Peeter Päll, töötan Eesti Keele Instituudis ja mul paluti teha lingvistiline keeleteaduslik sissejuhatus sellesse termini probleemi. Urmo Vaikla, Eesti Sisearhite Liidu esimees. Indrek Kalman, Eesti Arhitektide Liidu esimees. Yoko Alender, hariduselt arhitekti linnaplaneerija. Täna töötan Kultuuriministeeriumi arhitektuuri ja disaininõunikuna. Triin Oer, esindan ilmselt kunstiteadlase vaadet ja Eesti Artuurimuuseumi direktor. Kalle Vellevaag, arhitekt, Arhitektide Liidu aseesimees. Andres Levald, maastikuarhitekt, linnaplaneerija, kutsetunnistuse poolest arhitekt ja hetkel Siseministeeriumi planeeringute osakonna nõunik. Urmas Pastarus, inimene, kes on püüdnud 15 aastat leiba teenida sellega, et on ennast paigutanud sisearhitektide ja tellija vahele. Nagu see poleks muidu veel piisavalt keeruline. Tere, Hannes Praks, sisearhitekt, hobimesinik ja pereisa Viljandimaalt. Tüüna Kristin Vaikla, olen üks sümpoosiumi korraldajatest. Eero Jürgenson, sisearhitekt. Alustame siis sellest, et meie sümpoosium on tõesti juba finišisse jõudmas. Aeg läheb kähku. Mõnevõrra varem, ka mitte eriti ammu, aga umbes 23 aastat tagasi, kui Sisearhitektide Liit loodi, siis põhjuseks olid mõned olulised ja põletavad küsimused. Ja Sisearhitektide Liidul on olnud paremaid ja halvemaid aegu, aga ühte asja tuleb tunnistada, et osad küsimused püsivad jonjakalt õhus ja on tänaseni lahendamata, kuigi nende vastustele on lähemale liigutud. Ja nüüd teema, ma Taivo Kansi peale mõeldes, kes on ka üks Sisearhitektide Liidu asutajaliikmeid, ja ajal, mil see liit asutati, need kirglikud vaidlused Kuku klubis ja kus veel mujalgi. Üheks küsimuseks oli tegelikult see, et kes siis on sisearhitekt, kes on ta ühiskonnas, kes ta on iseenda jaoks, kes ta on tellija jaoks, kuidas seda määratleda. Ja see identiteedi teema on ausalt öelda jäänudki selliseks meie tsunftis omamoodi nagu evergreeniks. Ja mida aeg edasi, seda rohkem küsimusi selles plaanis, et tahaks öelda või küsida siis niimoodi, et sisearhitekt ja tema varjud. Ütleme kas või selles tähenduses, kui praegu jalgpalli MM-i vaatame ja näeme keset väljakut pallurit jooksmas ja näeme 4 varju tema ümber, me saame aru, kuidas need 4 varju tekkivad. Nüüd sisearhitekti selle identiteediga on siiski teine asi. Me võime veel kasutada sõnu sisekujundaja ja dekoraator ja stilist ja veel midagi. Need ei ole mitte need ühest mängijast peegeldunud varjud, vaid need on nagu pigem mingisugused metoloogilised sabad,
mida mina isiklikult ei oska lahti seletada, aga sellepärast meil ongi siin täna Peeter Päll, kes on lahkelt lubanud natukene meie pilku teravdada ja rühti parandada siis võib-olla seeläbi, et kuidas see asi paistab kaugemalt ühe teise eriala mätta poolt vaadates. Aga palun, Peeter. Kas on, väga hästi, on kuulda. Ma pean muidugi tunnistama, et ma olen väga kaugel sisearhitektuurist ega oska võib-olla sellesse nii hästi sisse elada, aga mul paluti kommenteerida seda, et kuidas siis seda ametit nimetada ja see on identiteedi seisukohalt väga oluline, nagu me teame, et kõik algab nimetusest ja mõni nimetus tundub sobivat paljudele palju rohkem kui teine nimetus. Mõne nimetuse üle oldakse õnnetud ja mõned nimetused on kasutusel ühes olukorras ja teises olukorras vastavalt vajadusele. Ma sain siit enne seda ümarlauda Urmolt terve loendi nimetustest, mida on võimalik sisearhitekti kohta kasutada. Et siin on kõigepealt siis lisaks sisearhitektile on kujundaja, täpsustustega sisekujundaja või ruumikujundaja, siis on disainer, sisedisainer, interjööridisainer, siis on kujunduskunstnik, siis on dekoraator ja nagu ma kuulsin, nüüd on ka interjöörist olemas ja stilist, ehk siis tuleks öelda, et heal lapsel on mitu nime muidugi, aga teisest küljest tahaks olla üks ja kindel asi tõenäoliselt. See on identiteedi jaoks oluline, et ei oleks nii-öelda topelt või mitmekordset identiteeti, kui kasutame mitmeid sõnu. Ja ma ei tea, kas seda sobib seda öelda, aga kui me selle ümarlaua asjus kokku leppisime, siis ma avaldasin imestust, et miks just mind siia kutsutakse rääkima ja Urmo ütles, et kuna ma olevat jopude spetsialist, ehk siis avaldanud arvamust, mida see sõna tähendab. Ma ei tea, kas see on seoses selle nimetustega, aga kui nüüd tõsiseks minna siiski, siis ma alustaks nendest tagumistest terminitest, et kõigepealt see dekoraator tõenäoliselt viib mõtted päris mujale. Ehk siis dekoraator on see, kes tegeleb dekoratsioonidega, töö tulemuseks on dekoratsioonid ja see ei ole kindlasti see, mida teeb sisearhitekt või muuhulgas ta võib ka seda teha. Siis kujunduskunstnik ja sõna kujundaja muidugi on hästi laia tähendusega, ehk siin ei saa piirduda lihtsalt sõnaga kujundus või kujundaja, vaid peab ikkagi täpsustama, millega on tegemist, ruumi kujundamisega, sisekujundamisega, interjööri kujundamisega ja kujunduskunstnik ütleb muidugi, et tegemist on kunstnikuga. Disainer, nagu eesti keeles on ta kujunenud välja rohkem toodete disainimise tähenduses. Ehk kui ma vaatasin sõnaraamatuid, siis disainima tähendas esemeid kujundama, tooteid kujundama. Kas see nüüd õige on, seda on raske öelda, sest sõnaraamatud võivad elust maha jääda sageli ja sõnaraamatu tegijad võivad olla kinni oma kujutelmades, aga sisedisainer kahtlemata ei kujunda tooteid, vaid kujundab sisemust, nii et kui seda sõna ette lisada, siis ta peaks olema ehk võib-olla piisav. See disaini sõna on muidugi laenatud inglise ja selle omakorda prantsuse ja veel omakorda ladina keelest, aga tal on hästi palju tähendusi nendes lähtekeeltes. Nüüd, kui ma vaatasin sõna kujundama või kujundaja ja arhitekt, siis mul tekkis selline mulje, et kujundaja on selline väga hägus ja lai termin, mis hõlmab väga paljusid tegevusi. Ja arhitekt jällegi seevastu on kitsama tähendusega loomulikult. Kui tulla nüüd arhitekti etümoloogia juurde, ehk siis millest see sõna on pärit, siis ta on kreeka sõna, arhi, tähendab ülem või pea või vanem ja selle lähteks kreeka keeles on arhe ehk algus, mis tuleb kindlasti tuttav sõnast arheoloogia. Ja tekton on puussepp või ehitaja, ehk siis arhitekti võib tõlkida oma sõnadega kui ehitusmeistrit. Ja õigekeelsus sõnaraamat ja seletussõnaraamat ütlevad ehituskunstnik arhitekti kohta. Seletussõnaraamat ütleb veel pikemalt, et see on siis hooneid ja muid rajatisi ning ruumilist keskkonda planeeriv ja projekteeriv isik.
Ja siis on siin ka liitsõnad, aiandusarhitekt, maastikuarhitekt, peaarhitekt ja sisearhitekt. Ehk see loetelu ei ole päris ühes hierarhias, nagu te näete, et peaarhitekt on lihtsalt tähtsam arhitekt kui teised arhitektid, aga ta on siiski arhitekt. Ja lisaks sellele on olemas ka linnaarhitektid ja maakonnaarhitektid muuhulgas. Aga aiandus, maastiku ja sisearhitektid oleks just nagu omaette liigitusalus. Ja siin tuleks siis selle sisearhitekti sõna puhul tähelepanu pöörata sellele, et eesti keeles kõigepealt liitsõnad on kõige tavalisem sõnade moodustamise viis, ehk me võime eesti keeles neid liitsõnu lõputult moodustada peaaegu ja me ei suuda neid kõiki kunagi kõigisse sõnaraamatusse ära panna, sest see hulk on lihtsalt nii suur, kombinatsioonide hulk. Aga kui nüüd seda sisearhitekti sõna keeleliselt analüüsida, siis ta, või ütleme semantiliselt analüüsida, siis ta liitsõna mõttes võib järgida kahesugust loogikat. Ehk siis üks liitsõnade moodustamise loogika eesti keeles on see, et kui on mingi põhisõna, nagu ütleme arhitekt, siis kui me lisame sinna ette mingi täiendi, siis see on selle alaliik. Ütleme nii, et on laev ja siis on reisilaev ja kaubalaev, ehk siis need on selle laeva alaliigid. See on niisugune väga range hierarhia, et üks asi koosneb mitmest alaliigist. Arhitekt ja sisearhitekt ei ole sellises suhtes minu meelest, nagu ma aru saan, või on. Ehk siis see küsimus on võib-olla adresseeritud teile. Aga teine liitsõna loogika on natukene keerulisem ja siin võiks näiteks tuua need liitsõnad, mis on moodustatud telefoni ja postiga. Ehk siis kui 25 aastat tagasi me rääkisime telefonis, siis me mõtlesime sellist aparaati, mis asus kodus või tööl laua peal ja kus sai toru tõsta ja sinna sisse rääkida ja numbreid sai valida kettast keerutades. Ehk siis sõna lauatelefon me ei tundnud. See oli lihtsalt telefon kui niisugune telefoni prototüüp. Ja siis, kui tekkisid kõrvale mobiiltelefonid, siis oli üks vahe selline olukord, et olid telefonid ja mobiiltelefonid. Tänapäeval on natukene vastupidi, on telefonid ja lauatelefonid. Sest kui me räägime, kas sul on telefon kaasas, siis me kunagi ei mõtle seda, kas sul on see aparaat kaasas, vaid see on ikkagi midagi muud. Niisamuti on ka postiga tegelikult, kui me räägime, et saadame selle asja posti teel, tänapäeval me mõtleme elektronposti loomulikult. Ja selle tavalise posti kohta isegi head sõna ei ole kujunenud, öeldakse, et igupost ja öeldakse muud moodi või tavapost, aga seegi on muutunud. Ühesõnaga see, mida ma tahan öelda, see teine loogika on selline, et kui me kasutame seda lühemat sõna, ehk siis seda põhisõna ilma täiendita, siis me mõtleme vaikimisi teatud tüüpi nähtust ja kui me lisame sinna täiendi, siis see nagu täpsustab, aga see ei pruugi olla täpselt sama asi, mis on see, ta ei pruugi olla selle alaliik või on. Ehk siis kas sisearhitekt on arhitekti alaliik, see on üks küsimus ja kui on vaja sisearhitekti ja siis ilma täiendita arhitekti eristada, et kas me siis ütleme, et üks on sise ja teine on välisarhitekt või üks on sisearhitekt ja teine on tavaarhitekt või on sisearhitekt ja lihtsalt arhitekt, ehk siis kuidas me seda eristust teeme ja kas see on oluline. Need on siis niisugused mõned mõtted, mis keeleinimesel tekkisid selle termini teemal. Aga siis ma loovutaksin sõnajärje kellelegi teisele. Ma tahtsin tähelepanu juhtida või mõelda sellele koos teiega, et see liitsõna, millel see teine pool on see arhitektuur, et kas võib ka see sisu võti olla mõneski selles, et see on üks asi, mis seisab koos mitmest asjast ja kui me vaatame nüüd meie sümpoosiumi juttude ja teemade põhiselt arhitektuuri ja sisearhitektuuri kui ühe asja kahte poolt, siis ütleme nii, et hea tulemus tähendab kompleksset lahendust ja me jõuame tegelikult valdkondade vahelise sellise koostööni, tiimitööni. Need on need küsimused, ma arvan, millele iga kas arhitekt, sisearhitekt, kes on suurema objekti kallal töötanud, on selle mõttega ja tegevusega kokku puutunud. Võib-olla kasutaks kellegi siin oleva arhitekti abi, kes võib-olla kas omast kogemusest, kui on sellises suuremas tiimis koos sisearhitektiga töötanud,
ma küsiksin nagu sellest mõttest, et kas arhitektuur ja sisearhitektuur, kas see on nagu erineva, kuidas ma ütlen, mastaabi ja mõõtkava küsimus? Või te näete selles koostöös ka sellist vastastikku rikastavat, kui on selline loominguline koostöö nii-öelda? Mitte see, et sisearhitekt võtab ja teeb siis selle detailselt tööd edasi sealt, kus arhitekti rida lõppes. No näiteks Kalle. Kindlasti oled sa sisearhitektiga koostööd teinud? Loomulikult koostööd teinud ja pidevalt teeme seda koostööd ja ka tänasel päeval. Aga mind on nagu alati natukene häirinud see, et me üritame nagu kergelt sükest piiri tõmmata, et sisearhitektuur ja arhitektuur, et nagu siin neil oli Fujimoto loeng, kus oli ka juttu sellest välis ja sise ja lõpuks oli siis jutt, et tegelikult kõige huvitavam on see, mis sinna kahe vahele jääb. Aga minu tunne on nagu see, et tegelikult tuleks ikkagi ideaalis käsitleda neid asju nagu sellise ühe professiooni erinevate tahkudena ja mitte proovida neid kusagil omaette sellistesse erinevatesse kastidesse panna ja minu isiklik kogemus ütleb ka seda, et kui me oleme koos sisearhitektidega teinud mingisuguseid hooneid, siis kõige parem tulemus on see, kui see koostöö on kohe algstaadiumist peale olnud, mitte nii, et arhitekt teeb oma jao valmis, oma kasti valmis ja siis hakkab sisearhitekt mingis teises mõõtkavas sinna mingeid asju sisse joonistama. Et kindlasti see selline algstaadiumis selline loominguline koostöö annab palju paremat tulemuse ja õnneks on mul ka olnud väga häid koostöökogemusi just nimelt seda moodi. Ma ütlen lihtsalt remarkiks, et huvitame viimase 2 päeva jooksul huvitavaid loenguid olnud, sama Fujimoto loeng kas või on räägitud väga palju asjade vahele jäämisest, et sise- ja välisruumi vahele jäämisest. Täna me kuulsime Peeter Tautsenbergis rääkis inimese ja arhitektuuri vahele jäämisest, et justkui sisearhitektuur on millegi vahel olemine, tundub mulle. Vahedel on vahed ja vahete vahel on ka vahedel veel vahed. Aga kas siin on nagu üks see mõte minu meelest, meil ei ole kahjuks täna akadeemilistest ringkondadest väga esindajad, aga see, mille poole minu meelest EKA on arhitektuuriteaduskonnas nagu viimasel ajal nagu samme astunud, on see ühise platvormi või õppekavade ühitamine nii-öelda selles esimeses 3 aastas ehk bakalaureuse astmes, et on siin, kes on EKA poole pealt, kas Indrek, oled sina seal või no nii? Jah, ma olen muidugi väga toores veel selles mõttes nagu EKA poole pealt esindama, aga ma tean jah, et seda arhitektuuriosakonna poolt on see 3 aastat koos seda sellist ettepanekut tehtud ja ma tean, et sisearhitektuurid seda kardavad nagu tuld, kartes, et see sulatab kuidagi selle sisearhitektuuri professiooni sinna arhitektuuri sisse. Mul endal, ma tunnistan, mul ei ole nagu selget nagu seisukohta, et ma näen nagu seda, et tänane osakond on kuidagi väga kaevikus, vaadates sinna arhitektuuri poole. Ja minu uus siis nagu eesmärk siis käesolevast sügisest on kaevikust välja tulla ja hakata agaralt suhtlema. Kas need 3 aastat panna kokku või hoida sisearhitektuuri ikka veel eraldi? Ma olen mõtlema, jah. See on selles mõttes muidugi loomulikult see on nagu selline väga oluline otsus, aga seda ma võin öelda küll, et võib-olla senisest nagu enam võiks olla ühised õppekavasid ja Kalle Vellevooga olen ka nõus, et selles mõttes see on tõesti nagu üks amet, millel on siis lihtsalt erinevad siis nurgad. Ja ma ise jõudsin tegelikult eile ühe sõbraga rääkidest järelduse oma siis sisearhitekti definitsiooni nii ja see oleks midagi siis sellist, et sisearhitekt on inimene, kes võib-olla ei pea üldse projekteerima, et ta analüüsides ruumi võib vabalt jõuda tulemuseni, mille tulemuseks on seisukoht, et siin ruumis konkreetselt ei pea mitte midagi tegema, et siin on kõik paigas, et võib-olla üks uks lihtsalt ringidest ja ongi kõik. Et kui me hakkame siin
uhama seda kujundust, siis on nagu stilist või dekoraator ja nii edasi, see ongi see, mis nagu eristab sisearhitekti dekoraatorist stilistist, et sisearhitektil on minu hinnangul nagu voli ka mitte midagi teha ruumis. Ja küsimus, kas selle eest ka palka saab, aga mulle meeldis väga see Peetri näide sellest reisi, mis ütlesid, kauba- ja kalalaevast ja mõnikord on nende laevadega veel ka nii, et üks on puksiir ja siis ta veab mingit teist ja ma arvan, et see võib kord olla nii ja kord olla naa. Nüüd Jokol oli üks tähelepanek. Jah, ma mõtlesin selle peale, et hästi palju siin nii sellest keele nii-öelda väiksest ülevaatest või uuringust kui ka sellest lühikesest diskussioonist kõlab igasuguseid selliseid nimetusi, mida võib võtta ka kui nagu teatud selliseid kaste või ka võib-olla stereotüüpe või mingeid selliseid otsinguid vähemasti, et ma arvan, et need tipud tegelikult tekivad sinna, kus neid piire murtakse, eks ole, et noh, kas või Praks on ise nagu hea näide minu meelest sellest, et teatud mõttes ikkagi luuakse nagu mingisugune uus kuvand sellele, justkui sellele sõnale taha või muudetakse seda, mida võib-olla oodatakse sinult, et mulle isiklikult tundub, kuna ma peaks just kureerima nii oma töös maastiku, siis tavaarhitekti, sisearhitekti ja veel ka kogu nii-öelda disainivaldkonda nüüd viimasest paarist kuust alates ja noh, ma näen, et see on nagu niivõrd lai plejaad tegelikult tegevusi, mis kõik sinna alla, eks ole, haakub. Et mingi asi just nimelt jääb sinna vahele, eks ole, ja mulle tundus, et siin selles samas teie enda nii-öelda brošüüris oli see välja toodud ja ma kogesin seda uuesti ka Veneetsia biennaalil nüüd, kus Taani paviljonis, mille oli siis teinud maastikuarhitekt, kes tõi sisse sellise asja nagu esteetika tagasitoomise otsustusprotsessidesse. Ja see läks nagu minu jaoks ka nagu selliseks nii-öelda, kõik asjad pöörati ümber järsku. Kõik need kastid lihtsalt purustati nagu siuke põmm. Ja siis oli nagu väga hea, et siis tekkis puudutuse moment, mida võib-olla siin üritati esteetikat ja esoteerikat, eks ole, võrrelda, mis oli ka päris hea siuke sõnamäng, et lihtsalt siuke väike twist. Üks mikrofon on minu kätte pidama jäänud, siis ma kasutan võimalust ja ütlen korra Telia vaatenurgast ka mõne sõna. Esiteks ma tahan teile kinnitada, et uskuge mind, et te ise võtate seda probleemi nagu kordi ja kordi valulisemalt kui ülejäänud ühiskond teie ümber või tellijad. Ja vaadake nagu aegrida mingi viimase 100 aasta jooksul. Siis nende erinevate nii-öelda disainerite hulk, kes ühe projektis on kaasatud, on ju kogu aeg suurenenud. Ja suureneb edasi. Ja uskuge mind, et sisearhitekt on veel üsna selgesti arusaadav mõiste võrreldes sellega, mida te tänasest 20 aasta pärast nägema hakkate, milliseid veel imelisi jutuveste, et selle asja ümber tekib. Et harjuge sellega, pole midagi. Teine on see, et uskuge mind, et tellijad, vähemasti parem osa nendest, jätame need udošnikute otsijad kõrvale, üha enam tegelikult otsivad projekti juurde mitte ametinimetusi, vaid isiksusi. Et tegelikult ei ole väga tähtis, kuidas ühte või teist nimekaardi peal nimetatud on ja siin on korduvalt öeldud, et kõige paremad tulemused on tihti tulnud nende distsipliinide vahepealt, mitte nende distsipliinide seest. Nii et uskuge mind, ühiskond on valmis leppima sellega, et te ei oska väga täpselt defineerida, mis on teie ametinimetus või mida see täpselt tähendab. Tahtsin siin kommentaariks just Joko tõi selle Veneetsia biennaali sisse ja tõesti, kuna sellesse teema oli viimased 100 aastat, eks ole, siis mulle tundub, et kogu see probleemistik ongi tulnud nagu viimase 100 aastaga ja sa toetad seda sama mõtet tegelikult, et sisearhitekti mõiste on ju ka tegelikult pärit viimasest 100 aastat. Mõnes mõttes ta on modernismi sünnitis ja tõepoolest, eks me peame sellega nagu arvestama, et aeg läheb edasi ja neid spetsialiste tekib erinevaid juurde. Aga teine kommentaar on muidugi see, et teatud mõttes professiooni seisukohalt on ikkagi oluline, kuidas me ennast nagu identifitseerime, et muidu me ei oska ka
tavainimesele siis või tellijale seletada, kes mida teeb. Et loomulikult on olemas isiksused ja kui siin eilegi see Fujimoto loeng oli, et ta tegeleb nii välis- kui siseruumiga ja ei ole vahet, eks ole, kas ta on see või teine, aga tänagi, kui siin toodi välja, et me ei tegele ainult tippudega maailmas, Eestis samamoodi. Tegelikult on meeletu hulk massproduktsiooni või ütleme, meeletu hulk tavainimesi, kes ei tea, nad ei tea tippudest midagi, nad ei küünigi selleni, eks. Et nendeni on vaja ka kuidagi see teadmine viia teatud mõttes. See ajamõõde, mis sa tõid, mainisid 100 aastat. See on lühike aeg. Selles mõttes, kui me vaatame arhitektuuri ja kui kaua elab füüsiliselt üks mingi maja. Ja huvitav teema on see, et hakkame siis vaatama 100 aastat lõikude kaupa aeg-ajalt, vajab ta taas kas arhitekti või sisearhitekti puudet, selles mõttes, et seinad, katused püsivad, maja funktsioonid võivad muutuda ja siis hakkab see maja teda hakatakse uuesti lahendama. Ma ei tea, kas Triin äkki sa sellest pilgust sa oled õnnelikus positsioonis, sa ei projekteeri mitte midagi, aga sa tead sellest väga palju, mis juhtub majadega läbi aegade. Jah, ma tahtsin ka tegelikult toetada seda mõtet, et ka minu meelest, kui selle ümarlaua ja paljuski ilmselt selle konverentsi kutsumise teema oli identiteet ja probleem, et pole sellist väga ühest arusaama, kes on sisearhitekt ja mis ta teeb, et siis tegelikult minu meelest esmalt on iga professioon ja ka sisearhitektuuri eriala väga palju kultuuriliselt, eks ole, konstrueeritud, ehk antud ühiskonnas on mingisugune ettekujutus ja arusaam ja programm selle eriala jaoks ja minu meelest Eestis ja kui Skandinaavia kultuuriruumi kuuluvas riigis on sisearhitekt olnud traditsiooniliselt väga tugeval positsioonil, et sellist identiteedikriisi ka sellise väljaspool olijana mina ei taju või pigem on sisearhitektide tööpõld ja selline väljund ühiskonnas ja meedias väga esil, sisearhitektuuri ajakirju on meil kindlasti rohkem kui teisi ajakirju ja et see on väga populaarne eriala, et võib-olla küsimus on selles, et siis mingi hetk tekib tunne, et ta tegeleb liiga palju pehmete teemadega ja liiga palju selliste laia spektriga, aga selles mõttes ma ei taju seda, et oleks hirmus probleem või identiteedi kriis, aga see on tõesti selles mõttes antud ajaloo ja kultuurilise protsessi tulemus, et nagu me ka nendes mitmetes ettekannetes eile ja täna kuulsime, et Austraalias on asjad hoopis teistmoodi või teistes riikides Lääne-Euroopas on asjad hoopis teistmoodi, et sisearhitektuuri või sisearhitekti nimetus üldse on kas see puudub üldse või ei tohi sisedisainer ja sisearhitekt on täiesti erinevad asjad, et meil on see sisearhitektuur tänu eraldi õppe sisseviimisele juba aastakümneid tagasi, eks ole, või juba 70 aastat tagasi, eks ole, on väga kindel ja tugev positsioon ühiskonnas, ja ajaloolasena võib ainult lisada tõesti, et sisearhitektuur on väga kaduv kunst tõesti, et selles mõttes arhitektuuri ajalugudes ja kui kõik siin kommenteerivad Veneetsiat, siis tõepoolest Veneetsia biennaalil seekord olidki peakangelased mitte arhitektid või sisearhitektid või nimed, vaid elemendid, millest majad koosnevad või millest arhitektuuri ehitatakse. Et selles mõttes need on sellised püsivad elemendid, mis on jäänud aastasadu ja aastatuhandeid, aga et sisearhitektuur on mingisugune ruum nende vahel, mis on väga muutlikus positsioonis ja väga sellises muutuval väljal tegutseb. No nendeks põhieelementideks olid, eks ole, uksed, aknad, laed, seinad, millest majad koosnevad, eks ole, et mis on see arhitekti tegevusväli nii-öelda. Et ma ei tea, jah, see on huvitav võib-olla see vahe, et kuidas eriala näeb ennast ise enda sees ja kuidas tegelikult ühiskond võib-olla väljastada
tajub või et milles see nagu kriis seisneb näiteks, kui seda kriisiks nimetada? Aga väga hea, siis me saamegi selle lühidalt kokku võtta, et mingit kriisi ei ole ja saame selle taandada pigem nagu lingvistilisele küsimusele või keelekasutusele ja juurutada seda, mis siis meile endale nagu meelepärasem ja täpsem tundub. Aga ma läheks siit edasi identiteedi küsimusega, et kui nüüd rääkida lokaalsusest, et kas see, mida me oma erialal teeme, et kas see on nüüd siis pigem ikkagi nagu seotud selle kohaga, on see kuidagi kohaspetsiifiline või võib see olla kaasaegses globaliseeruvas maailmas väga sarnane Lõuna-Koreas väljenduva sisearhitektuuriga. Küsiksin seda Taivo Kansi käest ja Hannes Praksi käest eelkõige. No mulle tundub, et see sisearhitektuur läheb täiesti kindlat rada pidi ja sisuliselt on välja kasvanud kunstnike liidu kujunduskunstnike rühmitusest. Tähendab, see kujunduskunstnikud või alguses oli rühm ja see moodustati kuskil 60. aastate keskpaigas. Ja see oli praktiliselt ainukene ühendus ruumikujundajate vahel. Tähendab, tol ajal niisugust mõistet ei tuntud nagu sisearhitekt. Sisearhitekti mõiste tuli tunduvalt hiljem ja ilmselt see tuli Soome mõjudega. Tähendab, siin kuskil 60. aastate lõpp, 70. aastatel tekkisid küllalt head kontaktid Soomega ja rääkimata 80. aastatest. Ja Soomes on ju tunnustatud sõna on sisustusarhitekti. Nii et ma usun, et see on nagu kõige otsesem mõju. Aga minu meelest tähendab sisearhitekti juures tähendab summeeruvad kõik need erinevad momendid. Ühelt poolt nagu puht arhitektuurne loogika ja selle arhitektuurse loogika tabamine ja kas siis üks ühele rakendamine või omapoolse panusega nagu täiendamine seda sisearhitektuuri ja samal ajal on kõik need stilistilised ja kujunduslikud komponendid ka oluliselt. See on materjalide valik ja siis koloriit ja valgus ja insenertehnilised lahendused ja minu meelest juba nõukogude ajal oli põhiliste projekteerimisbüroode juures olid sisearhitektide grupid ja see oli kuskil 70. aastatest peale. Nii et mõnel suurem, mõnel väiksem ja ma töötasin päris pikalt EKE projektis, kus omal ajal oli Toomas Rein ja Vilen Künnapuu ja Elväärtnõu ja terve hulk väga häid arhitekte ja minu meelest me töötasime täiesti sünkroonis. Tähendab, see liitumine arhitektuurse projektiga oli suhteliselt varajases staadiumis, nii nagu Kalle Vellevoog rääkis ja see kestis kuni objekti valmimiseni, juhul kui seda vahepeal ei katkestas. Näiteks olümpia 80. aasta Moskva olümpia eelsetel aastatel, siis oli niisugust palju õhku projekteerimist, kas või Piritale pidi tulema pressihotell ja Toomas Rein tegi minu meelest päris huvitava ja uhke projekti ja viimasel hetkel see nagu kadus ja sisuliselt kuskil 2 aastat tööd läks nagu vastu tajast. Et tähendab, seda laadi niisugune koostöökogemus on täiesti olemas ja teiselt poolt ma üldse nagu ei tähtsustaks seda kujunduskunstnikke või interiordisaini või neid omavahelisi suhteid, sest üks on kasvanud teisest välja ja näiteks see sisearhitektuur sisaldab kõiki neid elemente. Tähendab, hea sisearhitektuur eeldab väga head läbitöötlust, konstrueerimist nii arhitektuurses mahus koos arhitektiga ja tavaliselt interiöri puhul on olulised ikkagi detailid. Tähendab, need on igasugused piirded, siis valgustus, valgustite paigutused ja valikud ja tavaliselt see toimub koos eri firmade vahel. Nii et minu meelest nagu meil on välja kujunenud niisugune üsna loogiline ja niisugune järjepidev nagu areng, et iga generatsioon toob kaasa endaga nagu uusi nägemusi ja mingil moel ka uut esteetikat, et
ma ei näe siin mingit niist erilist konflikte. Tähendab, siin on ikka üks teisest välja kasvanud ja minu meelest kasvõi meie erialaliit, kus on praegu rohkem kui 170 inimest, eks ole, näiteks kunstnike liidu juures kujunduskunstnike rühmas, see on vana rudiment lihtsalt ja seal on kuskil 10-15 inimest, nii et see hääbub tasakesi ja asi läheb täiesti normaalset rada pidi, nii et minu nägemus, et mingit konflikti nagu ei ole, et see areng sõltub juba inimestest enestest, et on andekamad, on vähem andekad ja kuidas neid rakendatakse ja see on juba niisugune sisemine küsimus nagu loovate inimeste vahel. Aitäh! Minul on muidugi selline tunne, et see, mis praegu toimub, ei ole ainult küsimus meie põlvkonna nagu esteetikas, et siin ütleme niimoodi, et võib-olla seda ei saa nimetada kriisiks, aga toimub väga suur, väga kiire areng või väga kiire nagu muutumine. Ja nii nagu Urmas Pastarus just ütles, et selles mõttes siia erialasse tuleb veel igasuguseid, sarnaseid puuke juurde, igasuguseid. Ja see ongi, siin ei ole küsimus ainult nagu mingi põlvkonna esteetikas. See vist sõltub nüüd ka tegelikult konkreetsest turust ja konkreetsest riigist ja eelarvetest, kas projektis saavad olla valgustuskunstnikud, akustikud ja veel siis, ma ei tea, mis iganes spetsiifilised spetsialistid eraldi või peaks üks spetsialist valdama neid kõiki. Mul endal on nagu selline tunne, veel minnes tagasi selle juurde, et äkki nagu ma niimoodi ütlen, et sisearhitekt ei peagi oskama projekteerida, siis mul tullakse kallale. Aga nagu see mõte on lihtsalt see, et minu arust selle eriala sisu on olla nagu filmirežissöör mõnes mõttes, et ta võib näidelda, aga ta ei pea näitlema. Aga tal peaks olla mingi selline visioon või arusaam, kuhu suunas siis see konkreetne töö peaks kulgema. Et mitte ainult tehniline pool, vaid ka siis suurem pilt. Ma Hannese eelneva ettekanne põhjal isegi jätkaks seda teemat, mida sa praegu tõstsid. Võime heas mõttes nimetada sisearhitekti hullused, visioonid, tema isikupära. Kui näiteks tõmbame paralleeli näitlejate maailmaga, siis kas või teavad ju kõik, et Greta Garbo mängis oma kuulsaid rolle läbi erinevate filmide, jäädes kogu aeg ise endaks. Ehk et kui suunata see küsimuste rida selle peale, et kas sisearhitektil peaks olema alati kindel oma käekiri, mis on äratuntav, ütleme, kuidas see oleks nagu arhitektide poolt vaadates, et millise sisearhitektiga, millises koosluses teil meeldiks seda koostööd teha, et ma küsiksin Indreku käest seda nüüd lõpuks saan. Et kas sellise tugeva jonnaka isikupärase kolleegiga või pigem selline, kus on nagu asjad, ütleme, pandud peaarhitekti poolt paika? Eks see ole alati individuaalne. Kui ma olin verinoor arhitekt, siis ma olin täiesti veendunud, et mul on pädevus tegeleda ruumikujunduse, dekoreerimise ja maastikuarhitektuuriga sealhulgas, sisearhitektuurist rääkimata. Ma olin väga veendunud sellises unifitseerituses ja arhitekti jumalikkuses selles protsessis, kes on võimeline siis allutama endale erinevaid keskkondi. Nüüd, mida aeg edasi, seda enam sai selgeks, et see maailm on oluliselt fragmenteerunud. Täna on see juba siin mitme eelpool kõneleja poolt ka välja toodud. Ja tegelikult sai selgeks see, et kui sa tahad olla tõeliselt hea, siis sa pead olema hea milleski. Ehk et siis sa teed midagi ja ülejäänud sa võid heal juhul koordineerida, aga sa ei pea seda tegema. Ehk et sa vajad enda kõrvale teisi inimesi, kes on hea selles, milles nemad on head. Selleks, et realiseeruks tegelikult ühine looming, ühine eesmärk. Et ei ole võimalik vaadata neid asju vastanduvalt teineteisele.
vaid see on pigem sidus protsess. Ja mul on hea meel tõdeda seda, et tegelikult sellest on aru saanud ka seadusloojad, et siin ennegi oli viide, et võib-olla meie endi jaoks teinekord erialasiseselt need küsimused on nagu teravamad kui väljaspoolt vaadates, sest kui me vaatame näiteks autorikaitseseadust, et kelle looming siis on kaitstud selle seadusega, siis sealt samast vaatavadki meil vastu arhitekt, sisearhitekt ja maastikuarhitekt. Ehk et tegelikult see pilt on tervik, see on üheselt loetav, nagu ka siin varem on välja toodud. Nii et täna mul meeldib teha koostööd, vastates su küsimusele, meeldib koostööd teha sisearhitektiga, kes on väga hea. No remargiks ma ütlen lihtsalt, et see on tõesti progress on olemas, see autoriõigusseadus on väga hea näide. Samas on näiteks ehitusseadusest on sisearhitektuuri mõiste täiesti väljas praegult. Ja arhitektuuri mõiste ka. No siis on meil üks võitlus võidelda, et siin on vaja nagu siis edasi minna, et järelikult see teadvustamine ikkagi seadusloojatele, et on olemas arhitektuur, ja sisearhitektuur, maastikuarhitektuur ka peale projekteerimise, eks ole. Et siin me oleme poolel teel alles minu arust. Ma jätkaksin siit veidi sellest suurest pildist, mis on jutuks tulnud. Et kui Yoko ütles, et tema tegeleb praegu maastikuarhitektuuri ja arhitektuuriga ja ka disainiga nüüd viimasel ajal, siis mina koordineerin praegu niisugust asja nagu maakonna planeeringud. See on ka üks selline valdkond, millega ka arhitekt võib tegeleda või maastikuarhitekt. Aga kui tulles sinna juurde tagasi, et kui ma sain selle kutse siia, siis ma olin suures segaduses, sest ei osanud ennast väga paika panna, et mis suhe mul võiks olla hetkel nagu sisearhitektuuriga. Ja mõtlesin veidi tagasi, et oma senisele kooliteele näiteks esimese diplomi sain ma maastikukujundusagronoomina. See on ka sisekujundus, maastikukujundus, eks ole. Teda nimetatakse ka maastikuaednikuks ja lapsel mitu nime, nagu ka siiamaani on välja tulnud üks sisearhitekti kohta kasutatavatest nimedest. Pärast seda läksin õppima arhitektuuri, sealt edasi maastikuarhitektuuri koolis, kus oli juba koolitatud sel ajal 150 aastat arhitekte ja kus koolitus käis koos, just nimelt ka suur osa sellest õppest oli koos. Nii et see, mis algas ERKis, jätkus seal just nimelt see, et sai õpitud tundma üksteise mõtteviisi ja õpitud ka seda, kuidas koostööd teha. Ja tegelikult oli see maastikuarhitektuur linna planeerimise kallakuga, nii et pärast on minu tegevus läinud üle just planeeringute poole peale, just üldplaneeringute ja ka nüüd maakonnaplaneeringute peale ja tegelikult mis seda ühendab kõike, see on üks suur ruum, mis hakkab sellest maailmaruumist peale ja läheb üle maastiku, linnaruumiks, hoonetevaheliseks ruumiks ja sealt edasi siseruumiks. Nii et kõik me tegeleme tegelikult ju ruumiga ühel või teisel moel. Siin just eile, meil on siin Austraalias Susi Atwill siin ja ta just rääkis Melbourne'i näitel, kuidas sisearhitektid tegelevad linnaruumiga. Just nimelt, et seal on nagu see majade vaheline ala niivõrd väike, et sa ühel hetkel sa ei tajugi ära, millal sa oled interjööris ja millal sa oled juba linnaruumis. Need samad elemendid tegelikult liiguvad ühest ruumist teise. Räägime pingid, ma ei tea, prügikastid, mis iganes. See piir kaob juba ära. Et selles mõttes ma arvan küll, et meil on need ühised puutepunkte nagu väga palju ja ma arvan, et võiksimegi neid rohkem leida ja mitte olla nii väga kinni oma selles eriala mingites ma ei tea, väärarusaamades. See fragmenteerumise teema ja siis sinu ütelus, et sulle meeldib, kui iga fragmendi osas on üks väga hea. Ja ma arvan, et see on tegelikult, ütleme nii,
ühe loomeinimese ambitsioon ongi olla väga hea ja ei ole patt siis üritada olla parim oma ridapidi. Ja kui need killud nüüd peaksid kokku saama, siis nagu tegelikult küsiks Urmase käest, kuidas me, Urmas, siin enne ma püüdsin aru saada, millega sa tegeled. Sa ütlesid kontsepti ja teenuste disaini projektijuht, visionäär. Ja see on see teenuste pool, ütle, et kas ma nüüd tulen tagasi nende heade fragmentide ja nende sees olevate inimeste juurde, kes võiks tiimi moodustada. Mul on kohati tunne, et sa oleksid mitte nüüd nagu ainult tõlk siis selle tiimi ja tellija vahel, vaid sa suudad seal luua ka seda oma väärtust juurde, sõnastada neid suundi ja vormistada kontsepte. Räägi nagu selle suuna pealt natukene oma kogemustest, kuidas see asi, kuidas see keemia nagu hakkab tööle, kuidas sa paned need fragmendid tööle heade näidete varal? Ma ei teadnud, et antakse võimalus reklaami teha oma ametile või ennast müüa, aga ma ei oska nii äkki sinu nii laiale küsimusele vastata. Aga ma keeraks aega mõni minut tagasi, kui moderaatorite poolt visati õhku küsimus, kas sisekujundaja peaks olema pigem välja kujunenud kindla käekirjaga looja või peaks kohanduma võimalikult täpselt tellija soovidele või projektile või kuidas iganes. Et siis selles osas ma võin küll öelda, et kui tellija küsib minu käest nõu, et kuidas me tiimi kokku paneme, siis senine praktika näitab, et paremaid tulemusi on saadud siis, kui on selgelt julgetud minna sellele, et valitakse selge stiili ja käekirjaga enesekindel sisekujundaja. Ja kui pärast kuidagi tundub, et see ei andnud õiget tulemust, siis ma olen alati tellijale meenutanud. Sul oli vabadus valida õige. Et sinu vabadus on valida õige, aga sinu vabadus ei ole hakata etteheiteid tegema, et sisekujundaja oli liiga tugev isiksus või ta oli liiga selge stiiliga, et see ei ole sinu pädevus, sa tegid vale valiku, sa ei saanud aru, mis projekti sa teed. Ma ei tea, kas see kaudselt vastas sinu küsimusele, aga ikkagi ma näen jällegi nii-öelda parema osa tellijate poole pealt, et nende tiimide kokkupanemine, nagu ma ka enne ütlesin, üha enam ikkagi nagu isiksuste ja stiilide õige kokkupanemine, ja kui see on alguses valesti kokku pandud, siis te ei saa mitte kunagi õiget tulemust, et see ongi tellija vastutus. Jah, palun. Ma tahtsin kommenteerida, võib-olla natuke puudutab seda puukide juttu ja natuke puudutab ka seda kastist väljaastumist ja teisest küljest, kui vaadata nagu sellist kultuurilist vaadet, ma arvan, et see, mille järgi inimesed janunevad, siin oli ka juttu sellest nii-öelda laiast üldsusest või vähemasti mida need erinevad professioonid, keda siin täna on mainitud, mida need võiksid pakkuda, ma arvan, et see on ikkagi selline loo jutustamine. Ja kui mujal maailmas, ütleme, isegi juba teatud kohtades on juba selline professioon ka olemas nagu loo jutustaja, eks ole, siis meil vist veel väga palju ei ole sellest räägitud, aga ma arvan, et see muutub nagu üha olulisemaks. Et lisaks ruumiloomele, see ruum on see vahend, millega sa siis siin seda lugu jutustad, aga see loo jutustaja nii-öelda oskus, see eeldab mõnes mõttes seda, et sa ei pane ennast mingi professiooni piiridesse, ma arvan, mõnes mõttes. Kas sisearhitekt ja arhitekt peaksid olema paremad loo jutustajad, kui me näeme täna praegu siin Eestis? See on see, mis selle joonte tõmbamist pihta hakkab. Ma arvan, et nende kõikide professioonide puhul on võib-olla jällegi nagu Indrek rääkis, eks ole, et on nagu erinevad protsessid, et kas see lugu on nagu algselt üks ja suur või tekib see kuidagi orgaaniliselt ühes meeskonnas, et ma arvan, et üha enam ta tegelikult peab saama tekkida meeskonnas ja kui on ikkagi nagu sellised keerukamad projektid, siis ausalt öeldes mulle tundub, et vahel on väga hea, kui seal juures on mingi täiesti väline loo jutustaja. Nagu ma saan aru, vist siin võib-olla ollakse aeg-ajalt. Jah. On see nii, Urmas? Ei, sinu otsesele küsimusele on otsene vastus, jah. Sest tegelikult, kes Martini ettekannet nägid, üks fantastiline tähelepanek, ta näitas Milano katedraali ja ütles, et ei olnud ühtegi joonist selle ehitajatel.
ehitusmeistritele anti lugeda traktaati valgusest ja see on või skulptuur, mis on kividest välja poolitud. Ja ma tooks näite Annese loengust, et see lugu sellest esoteerilisest kuldsest munast ja Eesti Posti logost 2 korda meeter nagu plastikul. Et Annese seisukoht selge, muna hea, logo paha. Mina olen kahjuks puutunud kokku mõlema projektiga ja tellija seisukohalt see ei olnud nii väga lihtne, et muna paha ja logo hea. Tellijale jäi lugu jutustamata. Annes jutustas õige loo ja tellija ei hakanud küsima selliseid küsimusi, aga miks see muna seal on ja miks ta ikka kuldne peab olema ja nii edasi. Tellija ei uskuma, aga see on Eesti Posti logo juures. Jäi lugu jutustamata ja nemad on siiani veendunud, et see on väga hea plastikul olev logo. Annese Postimaja näide, ma jäi ennem ütlemata remargi korras, et ma olin tudengina seal majas mingit mõõtmispraktikat tegin, kui see oli just äsja avatud. Ja siis pika leti taga sellised, need olid peamiselt sellised vene keelt kõnelevad teenindajad ja nemad ei saanud sellest kunstist tuhkagi aru. Aga ma mäletan seda, et paljud neist rääkisid, et närvi peale käib ja nad palusid vahetuse ülemal see pasunate hääl välja lülitada. Et see ma olen korduvalt juhtunud oma objektidega seda, et personal on väga rahulolematu nende munade ja muude asjadega. Aga see oli meil sellised tugeva käekirja näited, mida me oleme siin läbi käinud ja tegelikult saanud ka erinevaid kinnitusi selle kohta, et vaatamata kõigele või nagu öeldakse, iga idee hakkab teel realiseerumisele kohtama tugevat vastupanu. Ja ilmselt on see, et mida tugevam on idee, seda vähem ta kaotab nagu lõppresultaadis. Ehk see, millest ka Annes rääkis, et ei maksa madalalt alustada, siis nagu jõuagi suurt kuskile. Nii. Tahaksin veel mõne külalisega, kes täna ei ole meil üldse veel. Ja seal on meie Läti külaline. Martin, palun. Suur aitäh. Et väike nagu täpsustus, et see pilt oli küll Milano katedraalist, aga siis traktaat valgusest kirjutati, kui loodi esimene Gooti ehitus, Saint-Denis katedraal, juurde ehitus. Aga mõte on sama, et gootikat ehitati teistes mõõtkavas. Aga nüüd kuulates teie arutelu siin, et kas arhitekt on siis tähtis, sama palju tähtis kui sisearhitekt, ja kas meid on nagu vaja reguleerida kuidagi pidi omavahel, siis vaadates Läti poolt nagu teie situatsiooni, siis Lätis ei ole sisearhitekti kui niisugust eriala. Et on inimesed, kes tegelevad sisekujundusega ja nad on tavaliselt kas siis dekoraatorid või disainerid, aga suuremad ja tõsisemad asjad arhitektid teevad ise. Arhitekt ongi sisearhitekt meie mõistes. Ja selle vahe paneb tegelikult paika üks oluline asi, et see on sertifikaat. Et riik kontrollib, riik jagab ja kui ilma arhitektita sa ei saa ühtegi objekti nagu ellu viia, siis ilma sisekujundajata saab küll. Et arhitekti nagu tähtsus on meeletult kõrgem kõigist teistest asjasse nagu pühendatutest. Ja tänu sellele siis sisekujund on kuskil seal sabas lõpus, kui jääb aega ja vahendeid, siis tehakse, kui ei, siis jääbki nii, nagu arhitekt ütleb, või keegi arhitektibüroo, siis üliõpilane või disainer. Ja üldjuhul me näeme seda, et selle tulemusel tekib nii-öelda ajakirja arhitektuur. Et kopeeritakse ajakirjadest pilte ja neid pannakse lihtsalt järjest edasi. Ja siin oli üks küsimus ka sellest, et kas on meil vaja oma, ütleme siis Eesti pärast sisekujundust või arhitektuuri, siis ma ütleksin, et tegelikult iga keel on mõtlemissüsteem. Et ma tunnen seda oma igapäevases elus, et kui ma räägin läti keeles, siis ma mõtlen teisiti. Et seda on raske seletada, aga kui ma jõuan Eestisse ja panen Eesti raadio käima, ma tunnen, kuidas mu pea vabaneb ja võetakse müts peast ära, mul läheb kohe niimoodi kergeks. Et see süsteem läheb nagu tagasi õigesse paika. Ja kui me võtame ära selle eestikeelse selle ajakirja pildi, mida me kopeerime edasi, siis meil jääb ainult naabrite ajakirja pildideks. Et me ei kopeerita enam Eesti ajakirja, seda kopeeritakse siis juba Soomest, Rootsist, Ameerikast ja siis me kaomegi sinna.
identiteedi puudusesse, nagu, et kõik asjad muutuvad nagu ühtseks, ühiseks. Ja tänu sellele ma arvan, et Eesti on väga õnneliku seisukohas, et see sisearhitektuur nagu on ja teda peetakse oluliseks. Ja inimesed on sellega nagu harjunud. Aga lõppkokkuvõttes on ikkagi see, et olulised asjad panevad paika isiksused. Et ka Lätis on väga huvitavaid ja tõsiseid lahendusi ja arhitekte, kes teevad ilusaid ja tublisid asju ja suudavad need korda saata, vaatamata kõikidele nendele hulludele kujudele, kes on siin nii Eestis kui Lätis samasugused bürokraadid. Ja samas on õnnetuid asju, mis ei õnnestu, et kindlasti on olulisem hoida oma asja, mis meil on ja teda pühaks pidada. Kui me saime nüüd sinu mõtteavaldusest väikest hingelohutust, et meil on siin päris hästi, siis aitäh, just. Aga ega selle peale nüüd mitte magama või jääda. Aga see osa, mis sa rääkisid sisearhitekti nii-öelda professiooni praktiliselt olematusest Lätis, see ei tee küll hea meelt, ma arvan, siin kuulajatele küll, aga su kõrval on Terje, kes on selle seadusloome teemaga nii-öelda tõsiselt müranud paljudes töögruppides ja seda ma usun, et ka koos arhitektidega, sest mõnes mõttes see on meie vist võitluste ühisosa selle teemaniga, millised liikumised käivad nagu seadusloome tasemel ja erinevates standardites. Et võib-olla selle jutu jätkuks sa paari sõnaga mainid oma ettevõtmistest ja mis on sinu silme läbi meil kõige suuremad kivid tee peal? Jah, et mina esindan siis seda komisjoni, keda Sisearhitektide Liidu juhatus suunas uurima, et kus siis sisearhitektuur paikneb nagu riigi silmis ja siis seaduste raames nüüd praegult ja sinna komisjoni kuulusid veel Marje Karu ja Toomas Korb. Ja siis selle uurimuse tulemus on, et tegelikult me ei paikne kuskil. Et võtsime ühendust siis ka õiguskantsleriga, sellepärast et just liikmete hulgas on nagu tulnud kaebusi, et ei saa nagu oma tööd teha enam endises mahus. Kui on tegemist väikese eramu juurdeehitusega või renoveerimisobjektiga, et siis tuleb alati kaasata arhitekt. Ja see on nagu tellijaid ka nagu pahandanud, sest nemad peavad maksma 2 arhitektuuriala spetsialistile, kelle kompetents nagu kattub. Insener tuleb võtta nagunii. Ja siis sellepärast siis pöördusimegi küsimusega õiguskantsleri poole, et meile tundus nagu see asi olema natuke vastuolus, et ühelt poolt riik koolitab kõrghariduse tasemel sisearhitekte, aga kui nad nüüd tahavad siis reaalses elus õpitut ellu viia, siis on see takistatud, et tegelikult need tugevad isiksused rikuvad seadust. No tundub nii, et kui nad kandvatesse seintesse koos inseneridega avasid teevad. No muidugi, kui on arhitekt kaasatud, et siis see probleem langeb ära. Ja siis õiguskantsler pöördus majandusministeeriumi poole ja sai sealt sellise vastuse, et kuna ehitusseadus on ohutusseadus, siis sisearhitektuurne projekteerimine ei liigitu ehitusseaduse mõttes projekteerimise alla ja sisearhitektuurse projekteerimise sünonüümiks on dekoreerimine. Ja see regulatsioon on sisse viidud seetõttu, et mitte piirata vaba ligipääsu turule. Ja praegu siis ongi sisearhitektuurne tegevus seadustega reguleerimata ala. Ühesõnaga Läti olukord. Jah, et tegelikult see on nüüd, ma arvan, et
et see on nüüd meie tulevik, sellepärast et see Läti olukord on meie tulevik, sest et see majandusministri määrus, ma ei tea, võib-olla ta uue ehitusseadusega muutub, aga see võeti vastu 4. oktoobril 2010, kus siis ehitustegevusalade alt jäeti sisearhitektuurne projekteerimine välja. Et noh, me ilmselt lihtsalt selles mõttes oleme tegutsenud edasi, et me lihtsalt ei tea seda võib-olla nii täpselt. Remargi korras, et sisearhitektid ei ole siin selles mõttes üksi, et ka maastikuarhitektuurne projekteerimine ei ole projekteerimine või ka ehitamine ehitusseaduse mõistes. No ma arvan, et meil... Ma saan nagu põhimõtteliselt väga hästi aru, millest sa räägid, aga ma lihtsalt toonitan, et sisearhitektidel jääb alati selline mulje, nagu arhitektidel on mingi tohutu hästi kõik. Ja seadusega on neile töö tagatud, kõigile keskmine sissetulek ja nii edasi, eks ole. Et mõnes mõttes võib-olla siin vanemad härrad oskaksid ka kommenteerida, et tõesti nõukogude ajal töö oli teatud mõttes tagatud, olid suured tellimused üle Nõukogude Liidu ja nii edasi, eks ole. Ja samas, noh, ma mõnes mõttes ma olen nagu väga nõus, et riik loomulikult peaks väärtustama rohkem seda, mis annab, mis genereerib väärtust, eks ole, need asjad, millest me täna oleme rääkinud. Aga seda, kas nüüd nagu seaduses mainimine töö tagab, selles ma nagu julgen kahelda ühest küljest. Teisest küljest samuti ka ehitusseaduses ei ole arhitektuuri sõna kui sellist üldse kordagi mainitud, et see mure on kogu valdkonnal nii-öelda ühine ja see sama nii-öelda suhtumine, mis MKM-i poolt tuleb, see on nagu väga tuttav, eks ole kõik. Aga lihtsalt, et me peaks võib-olla natuke pidama meeles, kust me tuleme, eks ole, millest võib-olla need teatud ootused või teatud nii-öelda arusaamad pärit on ja kus me täna oleme, eks ole, ja siis on nagu küsimus, et kuhu me tahame siis nagu edasi liikuda, eks ole, et kuidas sellele loo jutustajale peaks olema seadusega töö tagatud. Vot seda ma arvan ei saa nagu väga palju eeldada. Küll aga saab seda ikkagi koolis haridust andes mõnes mõttes võib-olla loota. Mul on tunne, et siin läheb natuke pessimistlikuks ära, et selles mõttes, et ma tahaks ka nagu lohutada, et loodus on alati niimoodi, et seal, kus nagu üks uks pannakse kinni, seal teine avaneb ja tegelikult ka seda tänast olukorda ja seda seadusandlust ja seda paradigmat võiks nagu vaadata natukene laiemalt, et tegelikult mu tunne on, et järjest enam me võiksime rääkida nagu siis selles keeles, milles tänane ühiskond meid mõistab. Ja üks selline märksõna on kutse. Et ma ei ole täna kuulnud siin kordagi seda mainitavat, et kuidas on kutsega lood, kuidas on kutsetasemetega lood, ka muu säärane. Ehk et siis tegelikult nii mitmeski hangetes suurte tellijate puhul tuuakse välja see, et nad on valmis tellima teatud kutsega inimeste teenust. Nii ongi. Teine asi on see, et arhitektidel on võib-olla ainult üks privileeg ja see ei tulene mitte Eesti seadustest, see tuleneb Euroopa seadustest, mis väga selgelt defineerib, mis loom see sihuke see arhitekt on. See on direktiiv, kus me oleme koos ämmaemandate ja teiste selliste toredate professioonidega ja see on see lipp, mida me oleme saanud lehvitada. Aga tegelikult, nagu ma ka enne rääkisin, et olgem head selles, mis me teeme, et tegelikult ka minu kontoris, eks ole, üks nimetab ennast valgustusarhitektis, kuna ta on New Yorgis õppinud, sellel alal töötanud, teine on tore sõber tuleb appi, nimetab ennast sisearhitektiks, aga me tegelikult oleme nagu arhitektid. Ja võib-olla nagu siis on üks tee siit välja, ongi see, et me nagu defineerime valdkonna ümber. Ja me nagu ütlemegi, et me oleme arhitektid oma spetsialiteediga, milles me oleme head. Kas me oleme sisearhitektid, kas me oleme maastikuarhitektid, kas me oleme lihtsalt arhitektid. Jaa. Ma lihtsalt
ei suutnud pidada, et sealsamas direktiivis olid tegelikult arstidel toodud välja kõik erinevad valdkonnad, kuigi mina arvan, et üks kirurg suudab ka sünnitusel lapse vastu võtta, on ämmaemandad siiski eraldi välja toodud. Et noh, siis tekib nagu see küsimus, et miks pärast ei võiks olla arhitektuuri alavaldkonnad või siis kõrvalvaldkonnad samamoodi eristatud? Jah, nõus Eesti kontekstis, aga ma tõin näite Euroopa kontekstist, mis täna on Eesti konteksti suhtes ülimuslik. Sellepärast, et me ei ole enam Eesti Vabariik, vaid me oleme Eesti Euroopa Vabariik. Et seetõttu pigem ma julgustaks nagu otsima nagu võimalusi ja pigem nagu panema pead kokku ja mõtlema selles suunas, et mismoodi defineerida seda keskkonda meile võimalikult sobivaks, nii et ka avalikkus sellest aru saaks. Mõtlesin, ma korra täiendan siit veel, et tuues nagu selle Rootsi eeskuju, mis on nagu mõnes mõttes selle nii-öelda esindatuse või nende erialade just selle nii-öelda hääle kõlavuse mõttes, et seal on ka ühine arhitektide liit, mis koondab siis tõesti 11 000 sisemaastiku arhitekti ja noh, erinevaid nagu professioone selles mõttes, et kui me nagu tahame, et meid oleks seadusse sisse kirjutatud, me tahame, et ühiskond väärtustaks neid teenuseid ja nii edasi, et võib-olla tuleks ka, noh, ühest küljest ma saan aru sellest nagu hirmust, et mingi asi nii-öelda lahustub kuskile suuremasse massi või suuremasse üksusesse, aga teisest küljest võib jällegi see anda ka nagu sellise eelise või just nimelt selle nii-öelda kuuldavuse mõttes ja kuna tänapäeval mõnes mõttes on ka, eks ole, nagu ma aru saan, sisearhitektuuri maailmas juba nagu omakorda tekkinud väga palju nii-öelda erinevaid spetsialiseerumisi, siis võib-olla mõnes mõttes oleks nagu õige liikuda sinnas suunas, vahel ma tahaks üldse öelda, et tore oleks, kui oleks kunstnikud, eks ole, ja rohkem me nagu ei selgitagi lahti, eks. Aga noh, et ütleme ruumiloomes siis arhitektid, eks ole, et vähemasti võiks seda mõelda, et Eesti on ka lisaks niivõrd väike riik, et noh, kahjuks kõik need inimesed ei õpi täna ühes koolis, et mõnes mõttes vahel tahaks ka seda, eks ole, et nad teaksid rohkem teineteise tööst ja nii edasi, aga et vähemasti seal nii-öelda erialases esinduses siis võib-olla see koondumine tooks tegelikult pigem nagu tugevust juurde. Kuigi siin võis tunduda, et mõned minoorsed toonid, et vahepeal kõlama, siis kuskilt kõige alt minu jaoks kumab ikkagi läbi see asi, et olles tugev omal alal, on võimalik suhelda tugevate tegijatega sidusaladelt. Ja me peaksime nagu võib-olla niipidi vaatama, et on tugevad tiimid, aga enne tugevaid tiime on see asi, mis on praegu koolitasemel väga aktuaalne, et teha seda valdkondade ja erialade vahelist koostööd tugevalt juba koolis. Järgmine asi, oleme ühiselt tugevad oma erialapõllul ja see kolmas asi, millele viidati, on tõesti see, et on need professioone siduvad erialaliidud, ka seal on see kas koostöö mingi katusorganisatsiooni all või ka pikemas perspektiivis nii-öelda leivad ühte kappi panna, see võib olla väljapääs, et elada jääda siin väikeses riigis nimega Eesti ja võib-olla, et ka tõestada kõrvalturgudel suuremas tükis nimega Euroopa. Aga Kallele sõna ja peale seda oleks ettepanek, et võib-olla selle tulevikuvisiooni seisukoha pealt võtaks veel kordamööda meil iga siin oli oma sõna ja see oleks midagi. Nii. Aga selle sama näite põhjal juba tegid alguse, siis jätka palun. Aga ei, see on ka võimalik. Tõesti, ma väga vabandan, et ma niimoodi vahele hüppasin. Loodan, et annate andeks selle. Ma tahtsin öelda paari asja. Karl Daglige on mu nimi, ma olen siin, ütleme, arhitektuurikriitiku kunstiteadlase rollis. Kuulates teie juttu siin üle tunni aja, mul on tunne, et see kisub selliseks väga pastoraalseks teineteisele õlale patsutamiseks, et intriig kipub ära kaduma, asi muutub ebahuvitavaks publikule, kelle seas võib-olla on ka mitte arhitekte ja mitte sisearhitekte. Jutu teine pool kiskus teil puhtalt
institutsionaalsesse erialasuhete korraldamise seadusandlikku teemasse. Selle eilse ja tänase sümpoosiumi teema on sisearhitektuuri teooria praktika vaheline dünaamika. Et minu meelest on oluline siin lõpudiskussioonis tuua see kultuuriline mõõde ja sisearhitektuuri tähendus tagasi. Mitte, et mul selle kohta praegu oleks isiklikult palju lisada, aga 2 remarki veel selle intriigi osas. Et eile rääkisin 2 arhitektiga, varasemalt olen ka juba kuulnud seda, et ühesõnaga Eesti sisearhitektid ja arhitektide vahelised suhted. Et anti mõista, et tegelikult ei käida väga palju teineteise üritustel. Kui me vaatame siia publikusse ka, mõned arhitektid on, väga palju arhitekte ei ole. Enamik arhitekte, kes on lava peal, on spetsiaalselt selle paneeli jaoks siia kohale tulnud. Et mul on ikkagi tunne, et nagu võib-olla selles kriitikas eile oli mingi iva. Siis ma küsisin, aga miks ei käida teineteise üritustel? Need arhitektid, kellega ma rääkisin, tulid 2 vastust laias laastus. Üks oli see, et Eesti sisearhitektid, nad mõtlevad nii igavalt või mitte teoreetiliselt või siis ei ole nagu kontseptuaalset lähenemist ja see nagu liiga kitsas. Või siis on ilulejad või sellised nagu puhtad esteedid, eks ju. Okei, see võib-olla on üle võlli ja natuke teeb liiga sellises seltskonnavestluses esitatud, aga ja teine asi, mis esile toodi, oli see, kuidas siis öelda, Raidmetsa koolkonna teema, et kõik on hästi objektikeskne või et kas sisearhitekt tahab ainult tooli või nagu on väga kitsas nii-öelda oma kitsa joone peal. Ja minu meelest see konverents või sümpoosium siin nende päevade jooksul on pigem tõstatanud ka just selle nii-öelda piiride ülesuse teema, et nagu tõmmata laiemaks. See on seotud selle sama teie diskussiooniga ka, et te justkui püüate piire ületada ja seda konsensust luua. Aga mida ma oma remargi lõpuks tahaks öelda, et minu jaoks on ka ikkagi väga oluline hoida seda intriigi ja see sama, mis siin lõpus praegu tuli kohati esile ka, et igal erialal võiks ikkagi olla mingisugune oma tuumpädevus, mille põhjal teha teistega koostööd. Selles mõttes see piiride kaotamine on võib-olla rohkem kommunikatsiooni küsimus ja ütleme, kompetents konkreetsetel erialadel, mis iganes kujul ta siis on, aga et ma ise tahaks uskuda seda, et sisearhitektuuril ikkagi on ka mingisugune oma tuumkompetents, mingisugune teadmine, kultuuriline väärtus, tähtsus, mida ei saa taandada teistele erialadele. Aitäh! Ise sisearhitektuuri sees olles ma praegu arvan, et siin üks asi, mille sa välja tõid, on see, kuidas see eriala näib väljapool. See on ehk peamiselt kommunikatsiooni küsimus. Ja teine asi, mis mind isiklikult väga häirib, kui me räägime sellest teoreetilisest poolest ja mida me näeme, mis kirjalikes kanalites ilmub, siis see on ikkagi nende tekstide ühekülgsus. Kui kujutate ette neid koduajakirja, mis ilmuvad, oletame, et see on nii kõrge unik ja siis on üks teise kvaliteediga tekstid, siis see on selles proportsioonis võib-olla paar väikest lehte harvalt. Minu meelest on üks puudujääk seal. Aga kuidas me nüüd teeme? Tegelikult on meil ajalised piirid ja tegelikult tahab publik sisse murda ka. Jah, ma ütlen nagu on. Kuidas me otsustame? Anname publikule. Ma arvan, et anname korraks sõna publikule ja siis teeme siiski ühe ringi, kus igaüks ümarlauas tegelikult toob välja mingi väga konkreetse mõtte ja noodi, miks ta siia täna tuli ja see võib väga vabalt olla kriitiline. Arvi, palun. Ja ma juba püüdsin selle mikrofoni, et mina olen arhitektuuri ja sisearhitektuuri sõber olnud 21 aastat. Ja ma lisaks veel intriigil tuld juurde. See, mida te räägite, siin üldse ei ole probleem. See on selline, ütleme niimoodi, et lastetoas väike nägelemine.
palju nagu tõsisem probleem on tegelikult, mis on suhtes riigiga ja millest oli siin ka paar sõna juttu, kuidas täna tegelikult tellitakse arhitektuuri ja sisearhitektuuri. Meie äri on seal päris lõpus ja tavaliselt siis on rahad otsas. Ja see, kuidas täna siselahendusi valitakse riiklikel objektidel ja eriti koolimajades, see loob tulevikku, kust ei tulegi neid inimesi, kes oskaksid hinnata sisearhitektuuri ja arhitektuuri tulevikus. Sest täna paljud projektid, mida riik tellib, ei jõuagi läbi selle ehitusprojekteerimise hankeni kaasaegsete isiksuste kätte, kes on võimelised väärtustama seda keskkonda, mõtlema läbi seda projekti, milleks midagi üldse luuakse, vaid antakse tegemaks mingi eelarve ja hinna järgi. Ja selle rääkis lahti mul üks pankur. Ja see on ka paljus mõjutanud ka eratellijate, et andes raha ehitajale mingi objekti valmimiseks, saad sa teada, et sa saad selle kindla eelarvega objekti kätte. Aga paljudel juhtudel saavad nad küll selle raha eest, aga nad ei saa seda, mis väärtustaks seda tegevust, mis seal tegema hakatakse. Sest need, kes on võimelised selle kontseptsiooni kokku panema, ei mahu sinna sisse. Või on liiga ebamugavad. Ehk minu arust on praegusel hetkel intriig see, kuidas ühiskond tegelikult arhitekti või sisearhitekti tunnustab ja oskab hinnata. Ja kuidas riik seda teeb, sest näiteks RKS on ettevõte, kus puudub igasugune arhitektuuriharidus. Samas Soomes analoogsel ettevõttel töötab 60 arhitekti. Kuidas saab üldse riik, kes on dominantne tellija, tellida kompetentselt, kui ta ei tea, kuidas toimub logistika, millised on trendid, millised on muutused. Ja see on see intriig. Aitäh. Tegelikult meie konverentsi põhiliin, see visioonikonverents olla, me jätsime targu need teemad tegelikult kaugemale ja uskuge Arvi, need teemad on arhitektide liidus, töögruppide tasandil, sisearhitektide liidus, töögruppide tasandil üks suur mure ja küllalt, ma ei ütle, et läbitambitud teemad, aga need on töömaterjalide unikus kõige kõrgema koha peal, et see on tõesti probleem. Aga kui vabandad, me tegelikult üritasime nagu püsida võib-olla ühel teisel liinil natukene enam. Aga igal juhul tänud ja kas olete nõus, kui tüüne nägemust rakendame, et pakuks igale külalisele praegu võib-olla kokkuvõtlikult selle lõppsõna ja tegelikult selles võiks nagu puudutada kergelt ühte küsimust, et kas sisearhitekt on eelkõige funktsionaalse ruumi looja või pigem siis poeetilise atmosfääri kujundaja. Et palun, Hannes. Sellele küsimusele peaks vastama, jah. Funktsionaalne, ma ei teagi seda, aga ma mõtlen, mul üks teine mõte tegelikult tekkis paar päeva tagasi, et riigi arhitektist on hästi palju kõneletud. Riigi sisearhitekti võiks ka äkki sinna kõrvale sebida. Ma oma selles nagu läbi pabina tehtud ettekandes püüdsin seda nagu teemale tähelepanu juhtida, aga jah, tõsiselt, just. Seepärast, et interjöör on inimesele väga lähedal ja mu endal oli selline mõte just, et kui riiklik interjöör on kehvasti tehtud, siis riik ütleb, et tal on pohhui põhimõtteliselt sellega. Ja et see võiks muutuda. Mina sellele teisele küsimusele ei vastaks, aga ma vastaks su esimesele küsimusele, et miks ma siia üldse tulin. Et väga huvitav on jälgida teie sisearutelu identiteedi, vastuolude, põhikompetentsi ja nii edasi üle. Edu teile selles arutelus. Minu sõnum on see, et kui te selle tõe teada saate, ärge siis unustage sellest avalikust teavitama. Ehk siis selle kõrval, mis te siin kindlasti puudutasite oma erialase hariduse arengut. Et ärge unustage seda, et minu pilgu läbi tundub, et tihti paljude projektide kitsaskoht on laiema tellijate või laiema avalikkuse asjakohane haritus või informeeritus või kaasatõmmatus.
et Sisearhitektide Liit on teinud hulga tööd viimastel aastatel sellel alal ja tänu neile selle eest, aga ärge siis unustage, et seal on veel üsna palju tööd teha. Et sellele küsimusele vastates, et miks, et tuli meelde üks sündmus Kumus, see oli aastal vist 2009 või Riik kui kodu. Ja sai räägitud paljudest probleemidest, mis olid enam-vähem suhteliselt sarnased nagu praegu, aga masu hakkas just pääle ja kõik nagu mõtlesid, et kas läheb veel allapoole või hakkab nüüd tõusma, kõik olid optimistlikud ja noh, praegu on läinud nagu on läinud, aga miks ma siia tulin, sellepärast et optimism peab ikka olema ja küll ta läheb. Ja igal ühel on selles riigis kui kodus oma koht, et on see siis sisearhitekt, maastikuarhitekt või arhitekt või planeerija, eks me peame koos seda asja ju ehitama. Noh, ma võib-olla jätkaks, mul mingi hetk tagasi tahtsin just täiendada kogu seda arutelu sellega, et kui Yoko tõi välja just nimelt selle Rootsi Arhitektide Liidu ja sellise ühinemise mõtted, siis noh, tänapäevases sellises järjest enam fragmenteeruvas maailmas ma arvan, et kui me tahame nagu ühiselt midagi saavutada, siis just nimelt mitte fragmenteerumine ei ole see märksõna, vaid kindlasti just nimelt see selline ühinemine, ühistöö ja kui me siin nüüd paar aastat tagasi lõime sellise toreda institutsiooni või õieti platvormi nagu arhitektuurikoda, mis tegelikult ühendab kõiki neid arhitektuuri valdkonnas tegutsevaid ühinguid, organisatsioone, on seal arhitektuurimuuseum, kunstiakadeemia, arhitektuuri teaduskond, arhitektide liit, sisearhitektide liit, maastikuarhitektide liit, siis ma arvan, et sellises koostöös ma näen eelkõige sellist perspektiivi ja kõigi meie ühiste probleemide lahendamise võtit, et pigem koostöö kui fragmenteerumine. Mis esialgsesse küsimusse puutub, et kas sisearhitekt teeb funktsionaalseid ruume või atmosfääre, siis tegelikult funktsionalism ütles, et funktsionaalne ruum tegelikult tekitas ka väga konkreetse nagu atmosfäärilise tunde või sellise uusasjalikkuse tunde. Aga tegelikult võib, mis nagu mitmete ettekannetega alatoon oli või võiks ju tegelikult ka selliseid provokatiivselt küsida, et kas sisearhitekt teeb midagi sellist, mida arhitekt ei oska tegelikult, et meie nagu hetke kultuuriline seesama paradigma, kui nii võib öelda, on mingi osa arhitekti ajaloolisest töölõigust muutnud terminiks sisearhitektuur või erialaks sisearhitektuur, aga see on antud ajahetkel, antud kultuuriruumis nii, see ei ole kaugeltki nagu globaalne jaotus ja tegelikult ühiskond on pidevas muutumises ja need põnev on just nagu nende piiride nihutamine siia ja sinnapoole, et kogu selle sellise tuleviku digitaalse tootmise ja sellise virtuaalse mõõtme lisandumise juures ühiskonda ma usun, et need piirid muutuvad nagu veel, või need nihutatakse veel edasi ja tagasi, et see sisearhitekti eriala piirid saavad kindlasti muudetud olema. Ma võib-olla tuleks veel korra tagasi selle juurde, et ma arvan, kõik, kes siia täna on tulnud, nad on tulnud siia sellepärast, et see väike osa maailmast, mis on selline, vähemasti tundub, et ilus ja hea ja huvitav, et see kuidagi kiirgaks nagu veel rohkem ja laiemalt väljapoole, et ma arvan, me ei tohiks seda ühist eesmärki ära unustada. Ja ma arvan, et me peame olema ettevaatlikud oma kommunikatsioonis ja võib-olla saama ka aru ikkagi, et väljast vaatajale oleme me kõik ikkagi nagu üks seltskond, et me siin omavahel võime nagu tõesti nii-öelda nagistada, eks ole, või otsida mingeid huvitavaid piire ja nii edasi, aga see nii-öelda suur maailm, millega võidelda on nagu oluliselt suurem, et selles suhtes ma nagu usun sellesse kokkutulemisse küll.
üks küsimus oli, et milleks sa nõustusid siia tulema, siis tegelikult minu jaoks oli see paljuski täpselt seesama põhjus, miks ma nõustusin kandideerima Arhitektide Liidu esimehe kohale. Ehk et siis ma olen jõudnud veendumusele, et kui me ei ühenda jõudusid, just nimelt sidusliitude, sidusorganisatsioonide, siduserialade vahel, siis me kaome kõik. Ja see on väga otseselt ellujäämise küsimus, see on väga otseselt nii-öelda lahustumise oht, mille vastu me saame seista ainult koondades jõud. Mul oli täna väga lugupeetud riikliku organisatsiooni direktoriga telefonikõne, milles minu etteheide temal oli, et on välja kuulutatud hange, kus puudub igasugune kvaliteedinõue nii sisearhitektuurile kui ka arhitektuurile, tegemist on riiklikult olulise asjaga ja vastus, mille ma sain, oli see, et ei tellita ei sisearhitektuuri ega arhitektuuri, tellitakse funktsionaalset ruumi. See on see, mis on meie ees vastas, see on see, mille vastu me peame ühiselt võitlema, oma vähesed vahendid, mis me ükskõik kus kohast suudame kokku panna, ühendama, et saada oma hääl kuuldavaks. Selle kutsumise kohta ma lihtsalt ütlen, et ma olin siin. Aga see ühinemise jutt ongi väga mõistlik ja tegelikult viibides just siin sisearhitektide liitude Nordic meetingul siin mõned nädalad tagasi, oli nendest erinevatest trendidest ka juttu ja teadmiseks lihtsalt, et norrakad liiguvad sama teed pidi praegult, et sisearhitektid, maastikuarhitektid ja eelkõige sisearhitektid ja arhitektid, neil on maastikuarhitektidega mingi probleem seal, aga põhimõtteliselt kipuvad minema seda Rootsi teed pidi ja miks mitte, et ma arvan, et siin edaspidiseks meil kõneainet kõvasti. Aga mul jäi meelde ka Martin Lundi üks lause, kus ta püüdis nagu arutleda, mis asi sisearhitektuur on ja siis see lause oli päris tore, et interior architecture, it's not just architecture. Et järelikult on seal veel midagi. Aga Karl Taagile suur tänu, minu arvates see oli selle ümarlaua kõrghetk. Et tõesti fantastiline sõnavõtt ja tegelikult kriitikaga väga õigustud mõne koha pealt, ükskõik kas ta tuleb kuskil veiniklaasidega jutu sees või mitte, ja selleks meil see sümpoosium siin kokku kutsutud, et minu arvates sisearhitektuuris teoreetilises plaanis on räägitud liiga vähe ja see ongi üks samm, et miks me siin oleme, miks me siin teeme, ja ma arvan, et seda peakski tegema rohkem. Kõrvalseisjana kuulasin ma seda huvitavat diskussiooni ja keeleinimesena mõtisklesin selle üle, et kas ma saan vastuse sellele küsimusele, et kas sisearhitekt on liikarhitekt, nii nagu see liitsõna loogika seda eeldab, või on ta siiski midagi eraldiseisvat ja ma päris täpselt vastust ei saanud. Aga mul on hea meel, et neid piire, teine tõlgendus oleks selline, et on arhitekt ja eraldiseisev ametinimetus sisearhitekt, nii nagu arst ja ämmaemand, ehk siis kui häda käes, siis ta teeb selle teise töö ka ära, aga üldiselt on ikka lahuseisvad asjad. Aga hea meel, et neid piire ei tõmmatudki, et selles mõttes oli väga huvitav seda jälgida, ainult sõnaraamatute koostajatele on muidugi raske, sest nemad peavad neid piire paratamatult tõmbama ja sõnaraamatute jaoks. Aga aitäh kutsumast. Nii, päris põnev oli jälgida diskussiooni ja mulle tundub ikkagi, et põhiliselt see sisearhitektuuri ja arhitektuuri tulemus on sõltuv täielikult isiksustest, nii et kui palju ta on suunatav, kindlasti on, aga kõik hakkab loovisikust peale, et milleks ta võimeline on, kui hea läbirääkija ta on ja kui veenev on tema kontseptsioon, mida ta esitab. Ja mina niisugust väga kriisi ei näe, tähendab minu meelest praegu on niisugune teatud arenguetapp ja see kogu aeg muutub ja sisearhitektuur muutub koos generatsioonidega, tähendab iga generatsioon kannab oma sõnumit
ja ega see on üsna vältimatu. Ja ma täiesti toetaksin niist katusorganisatsiooni, et oleks ikkagi üks siduv lüli, tähendab kõige nende erialade vahel. Aga minu meelest tore oli jälgida seda diskussiooni praegu. Kõik hea. Jah, et vastates, et miks ma siia tulin, et siis Eero kutsus. Aga nüüd see, kuidas ma nõusoleku andsin, on seotud sellega, et minu viimaste aastate või siis juba 15 aasta nagu kogemus on see, et midagi ei ole sündinud siia maailma, mis on sündinud ilma Jumalata ja tema tahtmiseta ja kui me räägime sellest väljastpoolt vaatamisest, et vaatame kogu aeg väljastpoolt, et mis me oleme, et sisekunstnikud või sisearhitektid või arhitektid, et siis äkki vaataks veel üks aste väljastpoolt, et kes me siis oleme ja et see on ju kutse kõigile, et mõelda natuke selle inimliku olemuse peale. Et sealt, kus inimene leiab Jumala kontakti, et sealt tekib ka siis loomine ja see, mida me loome. Jah, suur tänu kõigile, kes meid ära kuulasid ja suur tänu kutsumast. Mina tahtsin öelda, et mina olen väga nõus Arviga, kuigi tema võib-olla tõi uue teema nagu sisse ja samamoodi Indrekuga, et just selle seisukoha pealt, et tähendab, et see nüüd on kolmas seisukoht, et minu arvates me ei tohiks üldse nõus olla sellega, et arhitektuur ja sisearhitektuur jääksid seadusest välja. Sellepärast, et seadus on baas, kuhu suunas me liigume. Ja kui me seadusest oleme väljas, siis juhtubki see, nagu Indrek mainis, et me tellime funktsionaalset ruumi. Ja ma arvan, et tõesti me peaksime arhitektide ja maastikuarhitektidega ühinema sellepärast, et olla võrdsed inseneridega ja ehitajatega. Ja erisus peaks olema nagu selle baasil, et meil oleks ikkagi just nagu Hannesele nüüd siin soovitus ja seda ütles ka Joke van Hengstum, siin meie sisearhitektide katusorganisatsiooni ECA president, et ikkagi haridus on see, mis garanteerib identiteedi ja eriala. Ja just Martin ütles seda, et Lätis nagu see sisearhitekti eriala puudub ja seetõttu ei olegi see sisearhitektuur seal eriti olemas. Aga just tänu sellele haridusele, mis meil siin praegult on, tänu sellele, nagu Triin ütles, on praegu veel sisearhitektuur küllaltki tugevas positsioonis. Nii, see oli tegelikult mitu korda öeldud lõppsõna siin hetkel. Tahaks tõesti tänada kõiki inimesi, kes siia auditooriumisse tulid seda arutelu kuulama. Loomulikult suur tänu kõigile, kes ümarlauda tulid. Ja ma arvan, et meie üritus on see ümarlaua arutelu ennast õigustanud juba ainuüksi ka siis, kui sõnaraamatusse jõuab üks definitsioon pärast seda pisut täpsemal kujul. Siis tahaks soovida sellele sõnaraamatule võimalikult suurt tiraaži ja loomulikult internetti ja kuhu iganes. Sest see, mis jääb sõnana paberile, sellel on kindlasti väärtus ja sama suur väärtus on muide ka selles keemias, mis tekib peades pärast seda, kui see sõnum natukene saab laagerduda. Kindlasti me oleme otsustanud ESL-iga teha seda, et kogu sümpoosiumiga selle ümarlaua materjalid, need ei jää siia 4 seina vahele, et need elavad veel edasi, aga kuidas, seda näitab lähitulevik. Nii et veel kord suur tänu kõigile ja et meid ootab klaas šampust ja alates kella 8 on kõik oodatud Sisearhitektide Liidu õuele Rüütli 4, kus on täna õhtul plaanis siuke pidu. Ja arhitektuurikoja liikmetele, kes siin on väga mitmed arhitektuurikoja liikmed, et teadmiseks, et teisipäeval me kohtume ju seal samas Rüütli 4, nii et võib juba täna tulla, aga teisipäeval kohtume nagunii. Nii et suur tänu!